Halo Sobat Innovatek semuanya, kali ini saya akan mereview mesin pemotong hidrolis 5310 merek Innovatek. Oke, sebelum saya reviewnya ini, saya akan menjelaskan beberapa fitur yang terdapat pada mesin tersebut. Untuk yang pertama-tama, mesin ini dilengkapi dengan MCB yang sangat safety, yaitu terdapat overload di bagian MCB-nya, dimana ketika ada kelistrikan yang bocor maka posisinya akan seperti ini ya. Nah, ketika yang abu-abu ini keluar berarti itu tandanya ada kelistrikan yang bocor. Jadi sehingga ketika kita mau menyalakan dia tidak akan bisa menyala ya. Nah, langkah yang harus kita lakukan adalah kita harus mencari kebocorannya dulu. Kalau sudah ketemu baru kita tekan tombol yang abu-abu. Nah, setelah itu baru kita naikkan untuk MCB-nya. Nah, setelah MCB-nya dia naik, sekarang kita akan coba putar untuk power on dan off-nya. Oke, setelah nyala, maka untuk tampilan LCD-nya seperti ini ya. Di sini terdapat beberapa fitur. Untuk yang pertama, di sini ada beberapa angka di mana untuk mengatur bagian pesisirnya ya, atau pendorong kertas untuk ukuran seberapa lebar panjang kertas yang akan kita potong ya. Ini sebagai contoh. Nah, ini 30 atau sekitar 3 cm, yaitu jarak paling kecil ya. Nah, ini sudah di 30. Ini nanti kita coba juga untuk jarak di 150 atau 15 cm. Oke, jadi untuk pengatur pendorong kertasnya bisa menggunakan angka. Lalu yang berikutnya adalah di sini ada tombol untuk navigasi ya, atas dan bawah. Ini juga untuk pendorong di bagian. Nah, ini untuk turun atau keluar. Kita bisa lihat. Lalu di sini ada untuk maju. Oke. Ini jika jalan ya dia untuk angkanya per 10 atau per 1 mili ya. Nah, untuk tombol push juga ini berfungsi untuk ketika kita nyalakan push ini ya untuk bagian bawahnya. Ketika kita nyalakan, nah setelah potong maka untuk bagian sisirnya dia akan maju untuk mendorong. Nah, ini kita bisa lihat. Oke, dia mundur lagi. Ketika tombol push tidak kita gunakan, maka ketika memotong hanya memotong saja tanpa mendorong sisirnya ya. Oke, seperti itu. Lalu untuk fitur yang berikutnya di sini terdapat quick. Nah, ini untuk beberapa setelan. Di sini ada A3, ada A4, ada A5 dan A6. Begitu pula untuk yang di sebelah kanan kita bisa edit ya di angka 1, 2, 3-nya. Nah, ini sudah bisa turun dengan sendirinya atau kita bisa klik edit, disesuaikan dengan kebutuhannya. Lalu di sebelahnya ada mode auto. Auto ini yang dimaksud seperti ya seperti mesin pemotong merek Innovatek lainnya. Jadi ini mode auto yang akan kita bisa gunakan untuk sisir ya, dimana kita bisa menginput beberapa ukuran yang ada di dalamnya. Oke, ini kita bisa pilih nanti ukurannya, kita bisa setting atau edit sesuai kebutuhan. Lalu di bagian kanannya terdapat repeat. Nah, ini untuk current size-nya nanti bisa disesuaikan, ada size 1, size 2 dan total size-nya. Nanti tinggal kita sesuaikan saja. Lalu di sebelah kanan ada kalkulator. Nah, di sini perhitungan di mana kita ingin memotong beberapa ukuran sehingga kita tanpa mengukur kembali ya. Jadi ada di bagian kiri ada input kertas ukurannya, lalu kita potong seberapa dan nanti hasilnya seberapa, maka akan secara otomatis memotong dengan ukuran yang sudah kita setting. Oke, seperti ini. Nah, oke.
Lalu di sebelah kanannya ada tombol set. Nah, set ini ada beberapa fitur. Di sini ada general parameter, ada menu fitur, info, ada debug mode, ada direction mode, ada in sama mili. Untuk pengaturan ukurannya ada reset kembali ya. Oke, kita kembali ke manual. Lalu di sebelah kanan di sini terdapat untuk tombol emergency. Ya, maka kita bisa untuk gunakan jika terdapat kesalahan atau ingin mematikan secara langsung. Kita bisa cek untuk fungsi tombol emergency-nya. Oke, dia langsung listriknya terputus. Saya coba nyalakan lagi. Nah, dia akan nyala kembali ya, atau reset kembali ke awal. Seperti ini untuk tampilan setelah kita tekan tombol emergency ya. Maka kita akan tunggu. Oke, untuk di sebelah kanan dan kiri ini kita bisa lihat terdapat sensor tangan. Nah, ini dimana tidak ada benda satupun yang melewati sensor tersebut. Karena jika melewati untuk proses pemotongannya dia tidak akan berjalan ya. Dan bisa ditandai dengan lampu biru dan merah. Nah, untuk merah ini penanda bahwa ada sesuatu benda yang mengaliri sensornya, jadi tidak bisa beroperasi secara normal. Oke, untuk tombol bagian kanan dan kiri ini sama ya. Ini merupakan tombol ketika kita pencet bersamaan atau kita tekan bersamaan untuk melakukan proses potong ya. Kita bisa tekan bersamaan. Oke. Nah, untuk pemutar ini, untuk yang tadi, untuk pendorong kertasnya bisa dari angka atau navigasi atas dan bawah. Maka untuk pemutar yang di sebelah sini sama ya. Untuk pendorongnya kertas juga kita bisa putar. Di sini fungsinya lebih enak, jadi untuk memastikan garisnya lebih pas untuk disensor ya. Nah, ini ketika putar ke kiri dia akan semakin masuk, dan kita putar ke kanan dia akan semakin keluar. Jadi untuk pengukuran lebih enak. Lalu untuk yang di sebelah kanan ada tombol merah dan hijau, ini merupakan tombol untuk menurunkan penjepit kertas untuk yang merah, dan yang hijau untuk menaikkan. Oke. Ini prosesnya. Oke, seperti itu. Oke, untuk di bagian bawah di sini merupakan untuk settingan ketika kita mau pergantian pisau. Jadi untuk yang sebelah kiri ini bisa turun semuanya, jadi nggak cuma pisau, dia juga bersama penjepitnya. Tapi jika kita putar untuk ke kanan, maka kita akan coba pengaturan untuk melepas pisau. Nah, seperti ini. Maka di tampilan untuk LCD-nya terdapat knife chain switch, dengan arti ketika kita mau mengganti untuk pisaunya, maka posisi penempatan pisaunya seperti ini. Dan untuk pergantian pisaunya pun hampir sama dengan mesin-mesin yang lain. Kita bisa kendori beberapa baut dulu, lalu kita bisa cek di sini yang paling tinggi untuk bautnya. Nah, di sini 1 dan 2 nanti bisa ditempelkan untuk besi penyangga pisaunya ya. Lalu kita bisa melepaskan untuk baut-baut semuanya. Untuk di sebelah kiri bawah di sini merupakan settingan untuk tekanan kertas. Jadi di sini ada 2 pemutar. Yang bagian belakang adalah pemutar pengunci, dan yang di bagian depan adalah untuk settingan tekanan. Jadi ketika sudah kita temukan untuk settingan tekanannya untuk yang di bagian depan, maka kita bisa mengunci tekanannya untuk di bagian belakang, sehingga kita bisa mendapatkan tekanan yang maksimal. Ya. Dan di sini terdapat untuk pedal manual untuk penjepit kertasnya ya. Jadi mekaniknya ini akan diinjak, maka untuk penjepit kertas dengan mode manualnya akan bekerja ya. Jadi ini langsung saja kita akan coba untuk operasional mesin. Jadi di sini saya ada beberapa kertas. Jadi kertasnya ini tidak rapi ya, maksudnya tidak pas satu sisi sama lain.
Nah, ini kita akan coba rapikan menggunakan mesin ini ya. Jadi langsung saja kita akan cobakan. Nah, untuk pengaplikasinya bisa pakai, nah ini navigasinya untuk agar lebih pas ya. Ini untuk lasernya atau inframerahnya untuk melepaskan ya, atau menggunakan yang bagian pemutar itu biar lebih akurasi ya. Oke, sudah pas, kita akan coba, kita tekan bersamaan. Oke, kita coba lihat hasilnya. Ini untuk hasil potongnya, sisa potongnya, dan untuk hasilnya rapi. Oke, kita akan coba sekali lagi untuk potong dibagi dua. Jadi untuk cara kerja mesin atau operasional untuk mesin pemotong Innovatek ini hampir semuanya sama ya. Kita pastikan kalau kita bisa ukur nanti, kita bisa menggunakan pendorong kertas yang itu. Oke, kita coba. Nah, untuk catatan satu lagi, bahwasanya lepas kedua tombol untuk penekan pisaunya ketika penjepitnya sudah naik ya. Nah, ini kan masih kurang rapi. Coba kita rapikan kembali. Oke, hasil potongnya rapi ya di kedua sisinya. Ini yang juga hasil potongnya rapi, kita bisa cek. Oke, demikian preview untuk mesin pemotong hidrolis 5310 merek Innovatek. Semoga bermanfaat untuk sobat-sobat Innovatek semuanya. Tunggu video-video tutorial dan preview mesin-mesin Innovatek lainnya yang lebih asik dan menarik. Salam dari saya, sukses selalu.